in macchina sotto da mia nonna mi ricordo sotto da mia nonna al cinema all'aperto a Belleni nella nostra città sul comune se lo ricordo io dietro la scuola io in spiaggia io al mare dentro il mare tu dentro il mare io in spiaggia anch'io a scuola media io dietro le scuole medie come sistema noto in un parchetto sull'albero sul letto di casa mia è vero il primo bacio il primo bacio in macchina hai vero in macchina alle sette del mattino ti ricordavi vero alle sette del mattino si bertiolo bertiolo l'ascensore dentro in mezzo alle terre in mezzo alle terre sotto a un pozzo come si dice in italiano in un campo al letto di casa canova sulla lavatrice sugli scogli al mare sugli scogli tu sugli scogli non è vero? no no perché non l'hai fatto come sugli scogli anche tu sugli scogli i'm high class you know i'm high class all the boys like my beat so i'm gonna give it to you right now